Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ye hoitto Rohingya zati bái boin gom rakók, dua gorir. Aijja yiántun añí ekkán añárar DJ sábor clip, video clip aní diyé. Toi fura Rohingya fúno. Yián honó DJ sábe, cúdu DJ sábe fúnibo, hén hoiyaré video yián lamaiyé de no. Tóile fura duniyair Rohingya zedúkun asé beggúne fúni, tóile tañír hañsé mocora foóñsaibolla hé niyot loiyaré video lamaiyé. Aró nuwa bosóror cúru loi lamaiyé hoódde óile video yiánoré kamel fúni. Kiyólla? Honó añárar DJ sábor political zibá asé íba bodoille né saiyé de. Tóile hálor loi buzá zadde óito bodolit fare. Yiánolla kissú hotá hoiyúm báiyain ól, social mediat asó de báiyain ól. Farot dóile meherbani gorí DJ sábore onorá yó kissú mocora do, juab do. Hás gorí añí ze mocora gín dir, añí ze clip ín lamaiyúm DJ sábolla, faille meherbani gorí DJ sábor hañsé clip ín foóñsaiba buli acá gorír. Tóile añí foila cúrut Allah Rosulor cúkuriya baade DJ sábor cúkuriya gorír. Kiyólla nuwa bosóror cúru loi hát duara ki óiye ki no, hín koumor bazarot tulí dóijje, yiánolla cúkuriya gorír de. Tóile video yián zettót one lamaiyón, yián fura Rohingya fúnibolla lamaiyón de. Tóile añára fúni, añárattúno mocora dibar hók asé. Guccá óibar nái. Guccá óde hotá no hoiyúm. Cúkuriya DJ sáb, onor video yián bicí cúndor gorí fúinni, bicí cúkuriya, guñça fúinni. Fúniyaré onor hañsé kissú sual rakí di. Clip ekkána bec óitaré fúnibolla kucíc goríba. Clip ekkána bec óibo, kiyólla sualor mazé juab dedde óile juab doiyattún bec ó hotá. Yiánolla. Te foila cúrur mazé añára DJ sábor hañsé sual. DJ sábe hoódde ki hát duara hoddúr faida óiye. Yián cúkuriya goillám. Tóile DJ sáb yián alor elan gorí faittá de íba honnúa, íba one. Kiyólla? Fura Rohingyar uggúa DJ yián hoódde óile hát duara laf óibo, hát duara gunári óibo. Yián elan goríbar hók tuáñttú asé. Tuñí elan gorí faribá. Dhora kiyóre no gorér? Dhora ham no goríba. Añárattú dhoraibar nái ar. Hókkan hók. Buk fit no goríba. Buk fit goijjó, Allar dórattú hári no faribá. Étolla hoitám saidde, DJ sábe hoódde ki, hone adiya 70, 75 lotiyaré, 1975 lotiyaré ham gorér, hát duara ki faida óiye? Foila cúrur mazé añára DJ sábor hañsé sual goijjum de, DJ sáb, ARU hoóde íba har? Onor hañsé foila cúrur sual. 57 decé ARU zibá banai diyé, íba halla banai diyé dé? Ki onorá 12-13 zon asó dé, tarálla diyé dé, náki fura Rohingyalla diyé dé? Onor hañsé foila sual. Dui nombor mazé, nizor hók faito gilé, nizor hók loito gilé ki átiyar dóri luwa foré, náki cúde lekáfora holom loiyaré, siyasot loiyaré loi faré? Yián onottún koumoré next time or mazé buzái diya foribó. Ar ARU ibá zodi fura koumolla ódde óile, onottú hók asé fura koumoré nosiyot goríbolla, aráibolla, hoibólla, zanai dibolla, onottú hók asé, dhora no forer. Tóile foila cúrur mazé hotá hoitám saidde DJ sáb, ibá zodi fura Rohingyar ódde óile, tuáñttún zeddúkkun elómdar ókkol asé, baár decót óite, decót óite, Bangladecót óite, fottíggua elómdarottún tuáñttún manúic luwa foribó. Fottíggua elómdar tuáñr ARU zibá asé, híbar mazé gola foribó. Baár decór gín loiba, oinno decór gín no loiba, héndilla no. Age tuáñr ARU salu goró. Fottíkkan decóttun manúic luwa foribó tuáñttun. Bútottun ólok, ronor bútottun, Bangladecóttun luwa, baár decóttun zedún añárar elómdar ókkol, murubbi sáb ókkol asé, taráre golo. Golai baade ARU íba salu goró. Híba zodi salu óiye de óile, híba zodi muúmikká zai faijje de óile, e Rohingyar bútore zoto dhoilla fath hoó, elómdar hoó, siyasotdar hoó, átiyardar hoó, busdar hoó, moloicábdar hoó, amandar hoó, ín beggín muúmikká zai faribó de ARU duara. Tóile DG sábore hoitám saidde, onor ARU hoddúr giyé? One to hoilá, one sual goillá. Azi añára 75 bosór ofan gorí aré hoddúrot zai faijjí yián hoddé óile, 75 ofan bosór zai, hoddúr zai faijjí, hár duara zai faijjó de, zai faitto de. Zai faitto de íba ARU duara. Kiyólla, íba honó Rohingyaye banaiyé de no, 57 dece diyé de, héndilla gua ARU. Híbaye sailé fura Rohingyare theliyare zikká mone hoó íkka nizai faitto. Tóile onor hañsé sual óibo de, foila cúrur mazé, ARU hoó de íba hoddúrot zai faijjó? ARU hoddúrot zai faijjó? Onoré one báfo, DG sáb. Toi age fúinnilam de Daktor Wakaruddin sáb táite háit duwá organization accíl, háit diya seat accíl, kurusi accíl. Ehón fúnidde 13wan seat. Aññí hoiddé no, onor ARU mazé zin spokesperson kuwalaiyare murubbi boinné, tarár zubanottú hoódde, añárar ARU mazé 13wan seat asé. 13wan seat mani añárar Rohingya zat ókkole no buzé, étalla báñgi suri ówa foredde. 13wan seat mani 13wa member asé de. Mane 13wa member. Aziya fura Rohingyar ARU íbar mazé zodi 13wa manúic táke de óile, one muúmikká zai faribá? Zai faribá né, DG sáb? Toi one zodi muúmikká zai no faro de óile, 57 dece ARU híba banai diya, diyé de héndilla gua jinícore zodi one fura Rohingyar murubbi hísabe ARU re zodi muúmikká nizai no faro de óile, oinno báiyain keéngorí ham gorí muúmikká ó zaibó, muúmikká zaibó, híyan DG sábottún báfon sa. Tóile DG sáb foila cúrur mazé arekkán hotá hoiyó. Aññí hotágan hoóidde hoóito añáre kiyé galali goríbo, kiyé beizzoti goríbo, kiyé cúkuriya goríbo. Yían bilkúl sóiyi. Yían bilkúl sóiyi. Aziya tuñí hoódde ki báiyain ól, añáre galali goillé goijjó. Añár femili loiyaré tuáñra no kélaiyó. Añár femilir izzotor uore agát no goijjó. Kiyólla? Onor femilir uore agát ódde yían onor dile duk fodde étolla hoiyó de DG sáb. Tóile ebar onoré buzái. Zedún Rohingya asé, zedún Rohingya asé, fottíggua Rohingyar maa baf tuñí to. Ó DG sáb, fura Rohingyar maa baf tuñí no né? Aziya Bangladecór zobinor mazé, Arkanor zobinor mazé, eéngorí Rohingyare mariyaré furai félaiyé dé. Tuñí DG sábe honódin e koumor bazarot aiyaré, koumor loiyaré honódin mocora goijjíl de asíla, asé né DG sáb? Zendilla tuáñr femilire agát goijjé, honó zane agát goijjé de no. Bos fotó wagaira loi goijjé de, yíanoré zodi DG sábe bordac gorí no faro de óile, tuáñr dile zodi duk fa de óile, tóile yá fura Rohingyar maa baf háraiyé, kiyór fuain háraiyé, kiyór baf háraiyé, kiyór beçi háraiyé, kiyór zíya háraiyé, kiyór bái háraiyé, tará keéngorí bordac gorér? Ó DG sáb, hé? Tará keéngorí bordac goijjé? Eéngorí aré zulum gorédde, Mogedde kemor mazé. Tuáñttún Rohingyar fablikor hañsé aái, zendilla bidiyor mazé aiccó, tuáñttún fura koumottú mocora luwa foitto né, DG sáb? Loila né, mocora dila né? Toi yá DG sáb, tuñí uggúa fura Ruáingar maa baf ói baade zodi tuñí muúmikká zai no faró de óile ar kunnúa zai faribó? Yían tuáñre tuñí bafó, DG sáb. Hétolla hoitám saidde, cúkuriya gorír. Aziyar kilip fán guñça fúni kessú hotá beci cúndoijjo óiye. Tóile aziya zedukkún átiyar dóijje de faháti ókkolor hotá hoiyó, ítara muúmikká zai kiyólla no fare. Yían duc fura Ruáingaye tuáñre dibo de, aññí nize yó tuáñre diyum de. Tará hóraf gorénne, tará gom gorénne, tará báñgi felénne, tará ki báci zargói né, tará ki uri zargói né, híinor hóbor fura koumoré tuáñttú zana foittó de. Yían tuáñr uore hók asé de. Tarár hók tuñí adai goijjó, fura Ruáingar hók adai goijjó né? Tuñí tarár loi milló né? Tuñí tarár loi zuhazuk goijjó né? Tuñí tarár loi hotá battiri hoiyó né? Tuñí tarár loi mili tarár hóbor battiri loiyaré koumor bazarot diyó né, DG sáb? Yían tuáñr hók no bone né ki óbade? Tóile átiyar dórodde híin muúmikká zai faittó de tuáñr duara. Tuñí kucíc goillé faittó. Tuáñr duara zai no fare de. Añárar dilar mazé yían aiyér. Etek gorídde no. Sualor juab didde. One yó buzí faro fán, añára yó buzí fari fán, fura koume yó buzí faro fán gorí aró juab didde. Guccá óibar nái. Tóile átiyar dóijje de ziín asé, híinor loi mocora hát gorí, híin loi zuhazuk gorí, fura koumoré dawot diya hattún foittó de? DG sábottún folla? Dila né DG sáb? No do. Híanolla hítara muúmikká zai no fare de. Tóile zetukkún elómdar ókkol asé, siyasotdar ókkol asé, ekthibis ókkol asé, hítara ki goijjé? Ruáingar átiyar dóijje de híinoré esthetment lamaiyaré hóraf bóli hoiyé de héçe ARU tó asé bálla. ARU asé, añí hoódde óile DG sáb ó asó. Toi yían nizor koumoré zodi nize hóraf hoódde óile, nizor koumoré zodi nize lati maredde óile, koum íba keéngorí muúmikká zaibo, DG sáb? Keéngorí zaibo hoó? Zaibar rasta asé? Tóile zai no fare de hár duara? DG sábor duara. Kiyólla? Nizor fuaré nize hóraf hoódde óile, nizor báiyoré nize hóraf hoódde óile, híyan rukíbar hók DG sábottú accíl. DG sábe ruikkó né? No rukó de hétolla bóli, aziya átiyar dóredde hítara muúmikká zai no faredde DG sáb. Íba RSO, íba ARSA ó, íba tuñí ó, íba aññí ó. Tuáñttún de foittó uggúa dhaiyot loiyaré dhil gorá foittó. Tuñí goijjó né? Tuñí only goijjó baár decór mazé ziín elómdar ókkol asé, elómdar fuain asé, tuñí tarár loi dhil goijjó. Decór azadi holomor matá di loi fare, héen hoiyaré no, noóile tuñí koumor bazaror mazé dhiklar gorí do. Añára tuáñrar fisali duñri. Toi tuñí híyan zodi ela no goró de óile, zará átiyar dóijje tarálla against hotá lekédde, iínor mazé zodi tuñí bazá no do de óile, iínolla zodi tuñí fight no goró de óile, tóile decólla ham goródde manúic muúmikká zai no faredde, cúde dekídde waja tuñí. Tuáñlla bóli zai no faredde. Fura Ruáingar maa baf tuñí. Toi yá tuñí bafe zodi hoó fua íba hóraf, fua íba hóraf, héen hoódde óile aró 10 zone hoibó de, ítar fua íte hóraf de, noni bafe héen hoódde no hoibó DG sáb? Toi Ruáingar ba elómdar ókkol tuñí uddúa loiyaré zedukkún elómdar asó, tuáñra beggún fura Ruáingar maa baf no né? Toi tuáñra nizor fuaindóre nize hóraf hoiyaré duniyair mazé dhiklar goijjó. Te hé fuain keéngorí muúmikká zaibo? Hé fuaindóre hone modot goríbo? Hé fuain keéngorí ar muúmikká zaibo, añáre hoó DG sáb. Tóile fuain híinottú muúmikká zaito gilé ki gorá forer? Nizor Nizottún cókti toiyar gorí, nizottún hé mal samana hín toiyar gorí muúmikká za forer. Tóile ki ór? Thaim báñger. Tuáñttú yían buzá foribó to DG sáb. Yá óile buzíbar kucíc goró. Zedún elómdar ókkole miliyaré decór bútore áñtiya dóijje dé híinoré hóraf hoiyó dé, ó DG sáb, e fura Ruáingar tual tuáñra façi felaiyó. Enge, yá nuwa bosór goillé cúkuriya gorír. Iínoré beggín bad di, age ziín óigiyoi óigiyoi goi, híinoré bad diyaré fura fafilír loiyaré tuñí mitin goró. Fottí ekkán decót aiyó. Añára no mori to, tuáñr pilin bára, tuáñr bát gossá, tuáñr hótal gossá, híin fura Ruáingaye dibou, añára diyum, aññí nize diyum. Tui fura Ruáingar loi mocora goró. Fura Ruáingaye ki saádde? Fura Ruáingaye ki goríbolla saádde? Fura Ruáingaye haré ador gorédde? Tuáñttú híin talac goríbar hók noó néki, DG sáb? Tuáñr organization zibá asé, íbar mazé 13uwá manúic loiyó. 13uwá manúic asé. 13uwá manúicor mazé 24 zon boniyaré, ziíne decór bútore áñtiya dóijje taráre hóraf hoiyaré, tuáñr ARU nam uddúa di statement lekédde, one no dehó DG sáb? Onottún mana gorá foittó to, one mana goijjíla né? No goró hísabe yían onor hosúri. Yían onor hosúri. Añára muúmikká zai no faridde.